خير. الله يبارك. من بعد تحوسوا. ها؟ نلحقوا لهم. ولا كيفاه؟ تباه. نروح أمينة سيد. Voilà. La tempête arrive وحنا مازلنا في الطريق. Voilà, donc là, نستفيد غير شو غادي يحبسك؟ Brouillard. تلفت وين راحوا اكوتيم وراهي تيزي وزو حاسوا. حنا غادي تلبس، حنا غادي لل centre، donc تتوالي ذاك ال brouillard، donc ما يحبس انا نكمل ولا شافت déjà ديال la caméra توالي à part تصاير زداتك même pas mètre من بعد تصاير. Je tourne mais c'est comme si je bouge pas parce que c'est la même image que je tourne. Malheureusement, donc on a fait 10 minutes. Pas vraiment un bon moment. Mais quand même, c'est une aventure, c'est un plaisir. Au lieu de rester caché derrière vos écrans à que faire j'aime. Voilà. Donc, افتغلتين يريد يحضرني. Voilà. L'espoir. C'est l'espoir qui reste pour qu'on retourne chez nous. تبع تيو. تيو ماشي تاع الكازا. Donc كي ذا تيت با ماني دي روح سياك سيت مذوق الميم رات مبدو خمنت bénévole وتصدرت. Donc ليه نتخلصنا رامان اما naturel سكور gratuitement c'est un plaisir. Donc نكون كلا قلا السكن طفرتي ثقيل باش نوصف مبدو انا راه كي نخلص سمعت كي نقاشي نشوف ان كمية. Voilà. Donc انا ديان كدا قاعدو تيو هكي quelles que soient les conséquences donc. Ouais. Waouh! ريح ديما راك امين. بزاف.